Tam nono kaham hamya rok sudu swngmaliya da? Ano kaham hamya swngnai hai kwbangma se, nwng ano swngna nangya. Buino thang swngdi. Da konyang kisa nasikrana ba, tamo obo daily no nukha khe mwkhang huijak mang. Tamo? Ha? Ang nono hamjakya hin sakha nwng tang aswk tokya hai logo logi wngkha ba? Bono hamjakdi. Bono khe nwng hamjakmaya di ba? Ani bwrwi tongo. Logo logi ta rwk thadi. Semi ang tusrwk thanai. Aswk bujiya wngkha ani hamjakmano. Tei tamno bujinani, ha? Non tak bai khe 100 bar hai sakha nang nono hamjakya hinwi. Tob logo logi, logo logi. Yang single hwnma khwnaya da, bono phano hamjakdi nang khe. Bui khe bole chwla se bwrwini ukuluk kuluk pho, bo khe bwrwi tei se chwlani ukuluk kuluk. Kisa lasidi. Amswkno hamjak ang khe ani photo suai tlang thani. Mwkhang gulbali thepai thudi. Tar khusi rano ang jal nang suka. Kubui hamjakmano khe nwng bujiya, je hamjakya borok nwng bono khe hamjak tongo. Ani life swngna le, ani ichha. Nwng sanai sabo? Him, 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 him. Obai kobra kok sai lab kwrwi, thwibo thangbaya. Wansukma.